Fe enw i Willis a dych chi'n gwrando ar Cymru F.M. O'n ni gyd. Do! Siswr! Helo, fi Dilis a dwi'n gwrando ar Cymru F.M. Helo, fi'n Tommy a fyddwn ni'n cadw'r cwmpeini chi yn y hanner awr nesaf. Ond... Fe gwared ar y darn ar y dechrau. Siswr! Siswr! Ond cyn hynna, beth am ni gael can gan... Swna. A wedyn mae'n mynd yn... Oce, so be newn ni fan hyn yw newn ni falle symud gan reit i'r dechrau. Newn ni symud y lleisiau chi falle hyd fyna. A chymryd, petai chi wedi gwneud chydig bach yn fwy o siarad, byddai'r siarad wedi llenwi fyna falle. Oce, so newn ni gwasgu play fan hyn. So. Helo, fi Dilis a dwi'n gwrando ar Cymru F.M. Helo, fi'n Tommy a byddwn ni'n cadw'r cwmpeini chi yn yr hanner awr nesaf. Ond cyn hynna, beth am ni gael camp am tsunami gwreiddiau?